Pamiarsa krama sanekeni pengelola COVID-19 ring Bali kantun sayan mawawah. Ring Raina Sukra tanggal 7 Mei warsa kelitali selikur, kewendanan ipun langkungan 110 diri. Punika dalah Raina dibi keuningin pasien kenak miwah pasien padem wilangan ipun nedunang. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wenten 114 kasus anyar kumulatif kasus sani ketampinin Bali, kantos langkungan stiman tali diri. Asapunika taler pawawahan pasien padem kantos kutus diri. Dados nyane wilangan kumulatif pasien padem COVID-19, kantos langkungan siu tali diri, luwire siu 300 ulung dasa sil pina ke WNI, miwah 5 diri WNA. Pasien kenak taler kauningin mawawah antuk 106 dasa kutus diri. Ngenenin indik kasus aktif sane kanton kerawat wiadin sane ngelaksana yang karantina wenten siu 1 siu dasa diri. Ipun kerawat ring 17 rumah sakit miwah makarantina ring Bapelkesmas UPT Nyiddah Wisma Bima miwah BPK Pering. Anutin hasil swab saking roras diri krama ring Banjarsayan Baleran indik mawawahnyane kasus COVID-19 ring Bali. Ketua Harian Satgas Penanganan COVID-19 Bali Dewa Made Indra mungguh ring siaran pers ipun nguduhang majang krama mangdes tata disiplin nglaksana yang 6M inggih punika nganggen masker standar sane patut, nyaga jarak, nguacikin tangan, nenten melungan, nincapang imun taler anut majang samian pewarah saking pemerintah. Tur nguatesin parikrama sosial. Dia Dewi Bali Pos nguningayang.